Sapa kala nyepi barang nyau. Aku kala suba uhh tab Samsung ku nya baru beli aku tiba tiba nyau. Udah nya aku pasrah lah reda lah aku kan. Tiba tiba dua hari udah nya tab aku nya tadi deh simpan orang depan mua pintu. Ha pikirkan. Terima kasih semua nuju semua bala subscriber aku ke udah nyukung aku ngenyauh tu. Aku besampi au ambi kita nya ulih nyapai juluk ati kita ba taun 2026 tu. Au sama-sama kitai besampi. Sekali tu aku ka mansut ke tusun keempat iya nya Kendawang Pulai Mai Penusah dalam cherita. Tinchin emas Raja Baya. Aram kitai sama-sama ninga enggau meratika cherita tu. Tepandekka kitai cherita meh. Maya nya nyuka tengah malam semua orang udah tinduk. Nyadi maya nya Raja Baya tu ngangauka anak iya Gelagan enggau Geligan laban maya nya meh maya ke paling manah endur sida tiga ka nyidi sapa ke ngelalaika tinchin emas nya. Jadi atur Raja Baya nya beketu Geligan asuh iya meda ari setak ulu, Gelagan asuh iya meda ari setak ili. Raja Baya empu ari ujung bilik sida tuai rumah Geramong. Laban bilik tuai rumah Geramong tu tengah-tengah wai nya mai nyamai endur Raja Baya tu legi ninjau uhh lalu merati ke utai ke udah nyau nya tadi. Raja Baya tu pun lalu bediri, bediri ba tanjung ujung bilik. Iya lalu mejamka mata iya enda lama. Udah nya maya iya njelakka mata iya dia mata iya bebali mirah lalu terang. Nyau baka munyi ku orang nyau baka lampu isyarat nya pemesai au penampak iya. Dia iya pun lalu merening, merening ari setak ulu sampai ke setak ili. Dia mega iya meratika babas ari ujung bilik nya diperatika magang meh dia. Tang nadai ga bisi meda au tanda-tanda tinchin emas pesaka nya bisi dia. Gelagan enggau geligan pan baka nya. Lalu nadai meda tauka tetemuka tanda-tanda tauka bekau ke tinchin emas nya bisi disimpan tauka dilalai tauka ditaruh orang. Seduai pun mupuk tusah ati seduai nemu apai seduai raja baya nya sigi nganu seduai sereta ngeransi seduai legi. Dia suai iya nguji nurun agi pendai meda kia engka bisi kini beka orang ngelalai ke tinchin emas nya tadi. Maya gelagan malik tunga kili bisi meda perenching terang iya gelagan lalu bejaku Igan. Aku ke nitih ke au utai ke perenching terang nya engka orang ke mai tinchin pesaka emas kini nya deh bepadeh agai apai dulu ke atas kin. Pia ko Gelagan. Geligan tu tadi lalu ngau ka ija dia iya berumban niki ke rumah panjai ka bepadeh ke Raja Baya. Nyau geseh-geseh meh tudah gelagan tu tadi nuju ke ujung bilik. Dia tuai rumah Geramong enggau Nyana pun bisi dia. Apai, oh apai, ku Geligan seput-seput iya. Eee bisi orang udah ngemai tinchin emas nya kili. Agan udah nitih ke orang nya tadi. Pia ko Geligan tu. Apo enti ke nyaram kitai nitih kin anang ngelak ke agan kediri kitai enda nemu sapa bagi orang ke ngemai nya. Pia ko tuai tuai rumah Geramong. Raja Baya tuai rumah Geramong nyanau sereta Geligan lalu berumban nurun ke pendai kin. Raja Baya enggau Geligan nerejun kediri kai lalu malik diri nyadi baya tuai rumah Geramong enggau Nyanau. Nepan perau meh tudah suai laban ke enda ulih bebali au nepan perau buka buka tanchang perau lalu nyau suai bekayuh. Nama tu tuai geramung tuai rumah geramung ngeluan nyanau ngemudi. Tenaka penegau tulang meh suai bekayuh kili kin. Ilang sigi udah dibai pengaruh sigi udah dirasuk. Malam nya au laban bulan ke terang. Te nibuh bebai ke sempun api te ngarap ke nama tu au terang bulan aja si seduai manak. Kira meh nyau deka semak dia nyanau merati ka amat amat. Tepeda baka juing enggau siku agi lelaki te enda dikelala. Laban ke petang da empai entu semak ne. Raja Baya enggau Gelagan enggau Geligan sigi agi nama tu ba ai din enselu nitih ke perau. Kini ke tuju perau nya tadi. Dia nyanau negu bau tuai rumah Geramong mai iya ngetu bekayuh. Seduai iya pen ngerambing ke tebing lalu begadai-gadai tama ke alam babas. Ka nyubuk sapa ke enggau juing ba perau nya. Makin lama makin semak, makin lama makin semak. Maya seduai iya meda dia meh nyanau lalu tekenyit. Betelai ba pending apai iya. Apai nama nya baka ke nawang peda ku? Ku Nyanau. Te nyo melut meh mata tuai rumah Geramong. Apu nama pengawa madik de baka nya? Kini ke ka naban ke tinchin emas pesaka? Ku tuai rumah Geramong. Nyau teduduk meh tudah tuai rumah Geramong meda utai utai ke baka nya ba mua mata iya. Pia mega Raja Baya Gelagan enggau Geligan petekenyit. Orang ke peda sida nya siku lelaki ti amat dikelala nya meh Kendawang. Kendawang madik tuai tau madik tuai nyanau. Sida iya tiga lalu niki ke tebing bebali nyadi mensia baru. Bejaku Raja Baya, kitai mesti nagang Kendawang naban ke tinchin emas pesaka. Tuai rumah pen setuju meh dia sida iya ngampir semak ngagai perau nya tadi laban nya nama tu Kendawang enggau Juing tu enda berumban iga suai bekayuh te bekayuh baka munyi ku orang bekayuh ati diri aja dia Raja Baya ngusuk tinchin ke bewarna ijau gadung nya. Lebih ke bisi ajih duai mansut ke asap ke tebal amat. Dia nyanau gelagan enggau geligan nyemerai ngelawa ke perau juing enggau kendawang. Seduai iya pun alu ditangkap. Tinchin pun alu dirampas. Maya nya seduai iya udah datai ba. Nya tadi ba endur tuai rumah Geramong enggau Raja Baya. Dia tuai rumah Geramong tena chamang-chamang alu nampal mua ke Nawang neh. Kita nemu tuai rumah Geramong tu sigi temangih. Dia baru ke Nawang sedar baka orang ke baru dani tinduk nyu pelik-pelik leka mata iya baka orang ke ngigau. Au. Ngetu dulu nyau pandak asai seput aku tu. Dia juing enggau kena kendawang tu tadi te deh tanchang ngena tali panjok ukai nyamai nyamai au nama tanchang ngena tali panjok ba iya laban nya aja ga tali ke bisi ba perau nya tadi. Dia tuai rumah Geramong lalu nanya Juing. Oh igat Juing. Dini deh bulih tinchin emas nya padeh ngagai aku. Enti deh bula pala deh enda bejantil enggau tubuh deh agi iya, ku tuai rumah Geramong pedis ati tuai rumah Geramong. Seput nyu nurun iki ba dada nya. Ati balat ketap-ketap. Juing tu tadi baka ka nyabak ga gamal iya. Takut meh nya mun nyukurai bechampur mega nyaut juing tu. Ti nya mah aya ingat deh aya meh kami memalam berikan kulu sehari nya. Maya nya mah aku nemu tinchin nya. Nya mah ko juing ga nangka nya aja ga cherita juing tu tadi. Pening ngagai kenawang lama mening kenawang. Gugut iya buk. Nya mih nya nyu tekelanit ke atas ga pala nya laban ke tarit iya buk. Pai kita tu rumah Geramong tu. Au laban nya kanak empu kasar agi ga iya enggau inya. Kenawang nama pengawa deh kini deka mai juing enggau pinchin emas pesaka nya. Dei penemu besai nya guna nya ba menua kitai tu, ku tuai rumah Geramong nanya ke Endawing. Raja Baya, Gelagan, Geligan enggau Nyanau sigi nadai nadai ulih memunyi ninga aja. Tuai rumah deh bejaku kati ke deh. Lama ke Endawing tu nang memunyi. Beketu iya apai. Ku iya ga lepas ke rumah Geramong buak meda tu engka pepedis iya bejaku. Nyambung jaku baru ke Nawang nya tadi beketu iya apai. Maya aku ke belelang suba mayuh meh menua tujah aku. Ngu datai ba menua ti nya Sungai Tujuh din. Dia ku ji betemu enggau siku indu ke benama Lungai. Chukup bajik au mereti mentas badas. Aku tu nyau labuh pengerindu enggau iya apai ka jadi tua iya. Ka jadi tua iya. Udah nya tadi, nanya apai iya, Aku tu ari menua ni. Tapi maya nya aku empai madah kediri, aku tu anak nuan apai. Nadai ku madah, mina ku madah aku datai ari Lubok Batu tu. Tekenyit meh orang nya. Dah nya iya madah enti ka jadi enggau iya siti aja pinta iya mesti mai ke iya tinchin emas raja baya balu baru ulih jadi enggau anak iya. Enti nadai nya iya enggai jadi enggai jadi enggai nyadi ngasuh aku jadi enggau anak iya. Te nyelai iya kapa agi minta nya au. Ka enggai mah aku tu. Tang iya madah ti ku enggai ukai semina ne ulih jadi au anak iya empu pen ka dibunuh iya. Dah nya ngetu ke Nawang bejaku, bejaku tuai rumah Geramong tu tadi. Sapa apai indu nya deh? Pia ku tuai rumah Geramong. Ti nya kendawang tu tadi panjai tadi seput iya. Tuai rumah belang tu nyau melut ba mata sida ninga nya tak munsuh sida iya kelia menya suba nya ari peturun nama tu Belitang. Au kini kini ga kendawang au nyuka bebini ka anak munsuh. Ti nya mu tuai rumah Geramong lalu numpu kendawang. Au nyu tegalik galik ke tudah kendawang laban ke udah ditanchang tadi nadai ulih ngelaban. Eii nadai guna ditu kendawang kendawang pulai mai penusah. Mai pemerinsa. Nadai tuju-tuju lalu ditu. Ti ke ka bebini, nyu kami ke bai deh tusah. Nama nadai indu bukai ba dunya tu. Hei ditu. Nama bekeni ke deh enggau indu nya. Udah jadi udah begulai bedau pia ku tanya tuai rumah Geramong. Lama kenawang enda bemunyi. Empai tuai jadi. Tapi aku nyu udah suah ngayap iya, pia ku Kenawang. Laban nya te ke dipinta apai iya. Enti ka jadi sigi mesti mai tinchin emas Raja Baya nya. Ko Kenawang. Jako baru Raja Baya. Baka ni ke dek nemu Juing nya bisi nyimpan tinchin pesaka nya deh. Ko Raja Baya nanya Kenawang. Dia Kenawang nyaut baru. Malam nya. Malam nya aku meda Juing numbek ke tinchin emas nya ba ujung bilik. Ke batang iya enda ka pulai ku maya nya. Ka minta tulung apai au ke nginjau tinchin emas nya. Pia ku runding aku tu tadi ka ngambi bini ku nya ari tuai rumah Belang tadi ba Sungai Tujuh ti. Tang te selabuh enda ga aku meda juing benung numbak ke tinchin nya. Nya mah aku lalu nitih ke iya nitih ke iya. Maya aku belalai ba baruh rumah. Pagi nya iya deka muai tinchin nya. Dia aku nagang iya. Aku ka mai iya enggau tinchin nya ngagai menua Sungai Tujuh kin. Apo tegal indu nya siko deka munuh kitai semenua bala ditu kenawang kenawang. Pemeli orang sekayu rumah panjai tu deh dibai deh magang. Mimit deh nadai ngira apai indai bala madik ka ba belayan bala deh ba rumah panjai tu deh ngira deh ka jadi enggau indu nya aja. Huh. Chukup pandak merunding ditu. Pia ko tuai rumah Gramong tadi. Dia tuai rumah Geramo lalu merening mua Juing enggau buk mua Kendawang. Iya pun bejaku, agi bisi teka padah ke dek Juing, ngilik pala Juing. Dek dek Kendawang bisi teka padah ngilik pala mega. Dia tuai rumah Geramong nyintak ke ilang iya. Tuju tebamba meh empat iku ke enggau iya dia. Nih meda iya baka nya tudah juing nyu tekemik-kemik ba sirat wai. Nyu perenching ba penajam ilang tuai rumah Geramong. Au nangka tu ku ngelengka ke kita. Ba tusun ke ka datai kitai ka ninga nama penyadi Juing enggau Kendawang. Thank you pour tous ceux qui sont là depuis le.